Qué buena esa pregunta. Mire, basado en matrimonio con una ciudadana, hay dos formas de arreglar. Ahora, la mayoría de los abogados les van a decir que si usted entró indocumentado, si usted cruzó la frontera, que la única manera de arreglar es salir y a veces salir por 10 años. Pero hay otra forma que usamos en mi firma para personas que han cruzado en forma ilegal, basado en su matrimonio, basado en su relación, podría ser posible arreglar sin salir. Muy rápido, 6 a 8 meses permiso de trabajo y seguro social como 2 años residencia. Entonces llámenos para ver si califica.